Tahu, Bang. Terus? Nah, makanya itu ada yang ngasih tahu ke abang. Di atas meja ada plastik. Ah. Isinya tahu tempe. Nggak enak. Sengaja nih pagi putih aja kejar berisik. Ayo pengen ngasih tahu nih, rombongan Pak Seko udah sampai. Oh, hah? Pak Eko. Pak Seko, Bang. Oh, Pak Seko. Iya. Pak Seko apaan, Bang? Ya, itu nggak belajar, Bang. Lah kagak tahu. Ini aneh kasih tahu, Bang. Pak Seko. Apaan? Bapak Wakil Sekretaris Kota, Bang. Oh, Bapak Sekretaris Kota. Nah, itu dia. Oh, jadi ini Bapak Sekretaris Kota. Nah, iya, Bang. Bang naik kereta bawa teko, keretanya penuh, keluarnya miring. Abang bilang nih rombongan Pak Seko. Iya, Bang. Lah itu kok mukanya mirip kuda lumping. Eh, itu barangkali aja itu, Bang. Bang, aneh kagak peduli apa urusan abang. Bang, rumah gedongan mahal harganya, pagar kawat yang besi. Aneh nggak peduli nih rombongan apa namanya, lewat kampung sini kudu permisi. Jadi kudu permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Lah coba ayo kita sama-sama pergi haji, pulangi ke kampung Dadap. Percuma ente pinter ngaji kalau ente kagak punya adab. Bang, jalan-jalan ke kampung Dadap, pulangnya lewat situ. Ente nggak usah bahasa adab, aneh tahu untuk tetap nomor satu. Hah? Bang, sebelumnya saya pengen minta maaf kalau kedatangan aneh sama rombongan pasnya kurang ngenakin hati abang yang dimari. Sebelumnya yang ngucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang tua umpamanya keramat. Ha. Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayah sama rombongan Paseko datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dan senang hati. Urusan terima masalah belakangan. Bang kagak salah makan buah kenari, tapi jangan abang telan sama biji-bijinya. Kagak salah abang sama rombongan datang kemari, tapi jawara sini pengen tahu tujuan sama hajatnya. Lah belum tahu, Bang. Kali mau ngantri sembako. Bang punya duit dipakai buat bayar sawi, Ha. beli tembakau di pasar Kenari. Terus? Kalau bukan lantaran acara gebyar rumah budaya Betawi, Ha. gak jauh-jauh nih rombongan Paseko yang datang kemari, Bang. Oh jadi mau nganter Pak Seko ke acara gebyar budaya rumah Betawi. Lah iya, Bang. Jadi begitu, Bang. Iya, Bang. Bang kepiting. Aduh. Tenang. Tenang, nih terakhir ya, Bang ya. Bang beli labu cari yang utuh, pilih yang mateng, jangan yang busuk. Kalau abang bisa ngerubin aneh punya palang pintu. Pak Seko yang ganteng, ayo persilakan buat masuk. Lah jadi kudu palang pintu, Bang. Kudu palang pintu, Bang. Yang kata palang pintu, Ha. paling kereta jawara aneh gigitin. Terus? Biar kata syaratnya begitu, sampai mana jawara aneh bakal turutin, Bang. Oh jadi abang tetap nurut ini? Lah turutin, Bang. Gimana, Bang Guru? Mau dilanjutin? Lanjutin. Bang kepiting mencapit kerang, kerang sembunyi di balik batu. Pasang kuping abang biar terang. Nih, hadepin jawara aneh satu persatu. Bintang berawan-awan, aneh hitungin beribu satu. Terus? Berapa ente punya jagoan? Aneh hadepin satu persatu. Jadi tetap bersih keras nih, Bang. Lah iya, Bang. Tapi sebelumnya aneh pengen ngeliat dulu nih modelan kayak apa yang pengen ngelawan jawara aneh. Iya, Bang, yang kayak gini, Bang. Mana coba tuh? Kurus bukan sembarang kurus. Nah, Cacingan. iya. Musik. Mau ngapain sih, Bang? Joget. Eh, dah. Jalanin jurus itu, Bang. Oh, itu jalanin jurus. Dah, Bang, apa aneh mau udah boleh masuk? Eh, buru-buru gida, kita belum berantem nih jawaranya nih. Kudu berantem juga. Kudu berantem juga. Nih, Bang, aneh tunjukin jawara aneh. Nih. Betingkong. Eh, Bang, mana jawaranya? Mana nih ente, Bang? Iya, Bang. Eh, bujuk gendut banget. Eh, Bang, jangan sembarang katen nih, Bang. Bang, bang, gampang promo kayu ini kayu jati. Kayu berarak buat gebrak roti. Ente kalau ngomong kudu hati-hati. Ente bergerak kan bikin mati. Sembarang katen, Bang. Bang, bukit cemong. Habis main di empang, ikan sepat, jangan abang matiin. Kalau ngomong, emang gampang, cepat-cepat abang matiin. Nah. Dah, Bang, gimana, Bang? Jawabannya itu udah kalah. Apa yang mana rombongan udah boleh masuk? Baik, Bang, jawara aneh udah kalah, jadi terpaksa mau nggak mau aneh persilakan buat masuk. Bang, buaya mencari makan, melata di waktu pagi. Budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Nah tuh bener tuh, Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga kue ini ayah Alpalpin. Bangga bukan sembarang bangga, pecinta budaya yang begini yang Bang Guru Dani harap Alpin.